Moin, leve Lüüd, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Südhemmern. So, in't letzten Deel, dor hebbt wi ja us dat Veeh toköfft, wat ik jeden Dag do. Un nu geiht dat wieder mit Fohren. Eerstmal de Gropen schoon maken. Ach, ik laat de hier mal stahn. Du nich, du nich, du nich. Dat olle Dörtappen, dat kannst du ja vergeten, ne? Ik glööv. So. Ik bruuk den Radlader. Also irgendwat an den Hoff hier is nich richtig. De Radlader is hier nich. Dat steiht hier noch achter bi'n Hoff. Bi'n Stall hier. Jo, wo is et denn? Dor, dor is et. Nu kummt de, immer dieselbe Spöleree. De Traktor wegmaken, de Viecher dor immer henpackt. Geiht dat so, wenn ik dor so över jag, nimmt de dat op? Ja, geiht nich. Schaad, ik dach woll, wenn man den villicht en beten höger lett, dat dat denn geiht, aver So, fang ik mal dit Siet hier an. Hier, dat sünd hier so Steden, dor will he dat nich opnehmen. Oh, wenn man rückwärts fohrt, deit et. Hä? Rünner, Harm, rünner. Nee, ah. Ah. Worüm will he dat nich opnehmen? Ik glööv, ik do hier do ik noch een von disse Robbys hensetten. Hier, ik fohr dor doch nu normal över. Denn mutt he dat doch egentlich opnehmen. Oder wat meent ji? Ah, nu geiht dat. Ja, anschienend. Markwürdig. So, hier is Stier. Tille, tille, tille. Kann man dat dor mit opkippen? Is egentlich Dreck. Ik heff nämlich letztens versöcht, dat dor intokippen hier. So hett de mi eenfach en Bült hen maakt. Ik wüss jetzt nich, of dat Gras is. Hier geiht dat. Hier schient ja ziemlich, oh nee, doch. Ach. Ik wull seggen, hier is ja schier, aver So ganz as schier is et doch woll nich dörgahn hier. Ja, bi Rück, manchmal geiht ok bi Rückwärts fohren. Dat weer ja ok woll nich de Rede weert. So. Weg. So, Schape noch. Dat heff ik noch opfungen, ik doch. Dat weer de. Ik heff mi överleggt, ik do jetzt bloots mal opfüllen, wat fehlt hier. Un zwar fehlt hier nargens wat. Na, dat is aver doch en ganzen Bült. Wi arbeiden hier doch mal alles wie gehabt weg. So, Trecker. Dat kummt eerstmal alles in Gröön. In de Düngerproduktion. Och, jetzt kann ik nich vergeten. So. Vull. Ja, word jeden Dag mehr. Oh, vondaag word he vull. Nee, doch nich ganz. Ik doch, harr dor fast mit rekent, dat he vull word. Na, ganz vull woll. Doch woll nich, ne? Doch, ik doch, dat de vondaag dat eerste Mal de Ladefläche vull word, aver doch nich. Kumm, gah rünner. Dat langt. Ja. Mal in. Noch nich vull? Mann. Oh, oh, ik heff de Kabine rammt. 89 %. Oh ja. Dor is se ja. So. Langsam oder sicher kriegt wi ja en lüttjen Vörraat hier. Yes. Un nu geiht de Quäleree weer los. Ik wull ja immer mal den Boom platt maken, aver so richtig kumm ik dor ok nich to. Dat passt. Oh, dat reckt ja. Goot. Weer dat al? Wann is he denn woll bi 100 %? Ah, wi hebbt 8000 Dünger. Ah. Sauber. Saatgoot, weet ik gor nich, is de vull? Mutt ik nu ehrlich togeven, ik weet dat gor nich. Nich so dicht an de Melk vörbifohren, sünst heff ik de elend foort, heff ik doch weer Melk in, dor heff ik mi de ganze Melk weer versaut. Och, Minsch. Beten wedder wenn. So. De laat ik hier mal stahn. Ik mutt mi nämlich echt noch överleggen, of ik de hollen will. Ik glööv, dissen Kollegen hier, den do ik weer weg. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Wi sünd ja noch lange nich dör. Ik maak hier eerstmal Sluss. Un segg, nee, ik heff doch noch, nee, heff ik nich. Wo is de? Un wenn ji jo fraagt, wat nu kaam as nächstes oder, aha, wat is dor denn utfreten? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS17 op de Süd Hemmern spööl. Bit dorhen. Winke.